alkansu ida tan, ke ita-nia governu konsege, nonu governu konstitusionál atinje iha tempu um ano e meio, se la to'o 2 anos, ne'e hanesan karik ita louva ita-nia lideransa másimu, ita-nia maun boot Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão, ho Prezidente da Repúblika, doutór José Ramos Horta, lideransa másimu husi sira-ne'e, ita-nia na'in-ulun sira, para depois dudu objetivu nasionál ida-ne'e atinje iha tempu governasaun ida-ne'e karik atinje tempu barak. Maibé atu avansa liután ba oin, hakarak hatete katak prosesu ida ke prosesu naruk, prosesu ida ke envolve ema barak, prosesu ida ke envolve governu ida ba governu ida, ne'ebé ita bolu hanesan prosesu servisu koletivu. Iha tempu naruk, mas depois fó duni nia rezultadu ke di'ak, atu dehan intensifikasaun, kuandu nonu governu toma pose, iha kedas fulan Agostu, para bele fó uitoan istória. Primeira koiza ke ita halo, responde kedas ba roteiru ida ne'ebé ke ASEAN fó mai ita. Ne'ebé altura ne'ebá kedas ita komesa intensifika tebetebes ita-nia prosesu ne'e. I ita hakarak hatudu, i mós hatudu responsabilidade, hatudu imajen di'ak hanesan ita-nia país soberanu ida, ke toma responsabilidade depois de simu tiha roteiru husi nasaun membrus ASEAN sira, ita hakarak dehan, oke, ami hakarak duni responde ba rekizitus sira ne'ebé estipula iha roteiru, iha altura ida, ami tama, tanba ami responde ba indikadores sira ne'ebé ke Estadu membru sira ezije. Se ita fila fali ba Estadu membru sira ne'ebé ke tama ikus, prosesu dala ruma lalais liu, i ikus liu, além husi média, jornalista sira akompaña karik, ita-nia nasaun viziñu, nasaun amigu, Kamboja, mak tama ikus iha 1999, mas altura la hanesan, jeopolitikamente kompletamente diferente, ekonomikamente rejiaun seidauk funsiona hanesan agora, i ezijénsia mós hanesan rejiaun ida la hanesan. Entaun, kuandu ita hatama ita-nia aplikasaun iha 2011, eziste ona, saida mak sira bolu karta ba ASEAN, ASEAN Charter. I ASEAN Charter, iha nia ezijénsia la hanesan ona, kuandu Timor-Leste hatama ita-nia aplikasaun formál. Ne'ebé buat barak ita tenke halo, i até di'ak liután, ita-nia prosesu konstrusaun de Estadu, ita-nia prosesu, ita sei iha hela prosesu, ita-nia hakarak konstrusaun da nasaun, konstrusaun de Estadu, para prioridades oioin, ne'ebé ita ho prioridade sira-ne'e, ida ka liután ida barak ke tenta responde hela ba ezijénsia ne'ebé ke ASEAN sira ezije. Ne'ebé ita prosesu ida ke nakonu ho oportunidade para aprende, mak ha'u refere fila fali ba saida mak Sua Exelénsia ko'alia kona-ba dezafius i oportunidades. Ho prosesu ne'e mós eziste oportunidades lubuk ida. Liuliu ita-nia ofisiais sira ne'ebé ke envolve diretamente, bele aprende liután oinsá ASEAN hanesan organizasaun, ASEAN nia relasaun ho nia parseirus diálogu sira, ASEAN nia relasaun ho organizasoens rejionais iha parte seluk, ita ko'alia kona-ba iha, por ezemplu, iha Médiu Oriente nian, ba iha Uniaun Europeia nian, ba iha Uniaun Afrikana nian, ne'ebé prosesu ida ke ita aprende tebetebes. I ho prosesu sira-ne'e komu aprendizajen ida naruk, ita mós tenta hadi'a sasán ita-nia uma laran, para depois bele mós responde ba rekizitu sira ne'ebé ASEAN aprezenta mai ita. Ne'ebé loos duni iha fulan kotuk, iha dia 26 de maio, depois de diskusaun naruk, no fim, ho ita-nia saida mak ita atinje iha roteiru ne'e rasik, ka ita bolu matadalan ou rekizitus ke ASEAN hato'o mai ita ne'e, sira husi ASEAN sira rasik, Estadu membru sira haree katak Timor-Leste alkansa nia roteiru ne'ebé ke, kritériu sira ne'ebé ke estipuladu iha roteiru ne'e, sira hatete katak ne'e signifikativu tebetebes. Entaun, iha momentu to'o ona para bele simu Timor-Leste hanesan Estadu membru ba 11, mas nia admisaun formál, nia serimónia de admisaun sei akontese iha outubru. Tanba saida mak tenke ser iha outubru? Ha'u mós hakarak hato'o ne'e dehan eziste hela mós Ita-boot sira akompaña karik, kuandu iha deklarasaun husi Prezidente ASEAN nian iha 2025, husi Primeiru-Ministru Datuk Seri Anwar Ibrahim, iha nia deklarasaun ikus depois de plenária, depois de Simeira Foin Daudauk, iha parágrafu de númeru 124, bele mós média sira, alin jornalista sira buka tuir. I ne'ebá hatete kedas dehan serimónia admisaun formál sei akontese iha simeira ba 47, i altura ba to'o iha ne'ebá entre Estadu membru ho Timor-Leste atu dudu lalais ou aselera liután akordu sira ne'ebé ke sei pendentes hela. Akordu sira ne'ebé ke pendentes dentro de 4 meses, husi agora ba to'o outubru, teknikamente ita haree implementavel. Atu hatete katak ita bele halo. Tanba akordu prinsipál sira seluk-seluk, ou sasán sira ne'ebé ke todan liu ne'e, ita liu hotu ona. Mas atu finaliza loloos ho 4 meses ne'e, ita presiza halo tan, atu kompleta tan rekizitu sira ne'ebé ke estipuladu iha rekizitu sira ne'e rasik. Tanba ne'e mak fó tempu tan uitoan ba ita para finaliza, para depois ita to'o iha simeira tuirmai iha Malázia, Kuala Lumpur, ita bá ne'e ho kompleta hotu ona rekizitu sira ne'ebé estipuladu iha roteiru. Sin, ita fó